chance to love again, chance to love again. And we can't erase and rewrite all our history. You know it's in the hands of fate, my friend. Salut les gars, aujourd'hui on se retrouve avec Angie et Brandon. Salut. Alors aujourd'hui, petite présentation de la moto de Brandon. Vous avez adoré la vidéo sur le R1, on a fait un peu plus de 3000 vues en un jour. Je crois que c'est notre record. Ouais, c'est cool. Je crois que c'est notre record pour le moment. Aujourd'hui on est avec Brandon, c'est sa moto. Il va nous la présenter, il va un petit peu se présenter. En espérant de ne pas se prendre la pluie, il commence à faire pas très beau là-bas. Et ben écoute, vas-y, présente-toi à nos abonnés. Salut tout le monde, moi c'est Brandon, j'ai 25 ans, tatoueur et propriétaire de CBR 1000RR Fireblade de 2010. Okay. Elle est incroyable. Ah, c'est... Cette coloris là. J'ai jamais vu ce coloris. Hein. Voilà. C'est une édition limitée de 2010. Ok. Ouais. Et est-ce qu'il y a quelque chose qui... Quelque chose atteste l'édition limitée? Est-ce que tu as un genre de petit... Donc un entretien sûrement. Ok, d'accord. Mais il n'y a rien, il n'y a pas de gravage sur la moto? Non, il n'y a pas de gravage. Ok, d'accord. Un sur machin, un sur... Non, il n'y a pas de... Il me semble pas. Hein. Mais c'est édition limitée. Mais en tout cas, il n'y en a pas des comme ça. Enfin, je sais que dans la région, il y en a... je crois qu'il n'y en a pas. Un petit peu avant d'attaquer les points sur la moto, ton parcours de motard. Moi, ça fait 7 ans que j'ai le permis. Donc j'ai 25 ans. Ok. Ça fait 7 ans que j'ai le permis. Je roule en moto depuis que j'ai 15 ans. D'accord. J'ai eu du coup un Ninja 300 au début de mon permis, R1 2001 à carbu. Ok, on disait aux alentours des 150 chevaux pour ceux qui se posent la question. C'est ça. Et juste avant celle-là, j'ai eu un Hornet pendant 2 ans. Ok. Et là, je viens de passer sur ça il y a 4-5 mois. Ok, et ben franchement, très belle acquisition. C'est pour comparer un petit peu avec ce qui se fait beaucoup sur le CBR avec la couleur du Repsol, là on est sur un orange qui est vraiment beaucoup plus quali. C'est pailleté et orange pailleté. Ok. On va revenir un petit peu à la moto. Poids, puissance, on est sur quoi là? 190 kg, 185 chevaux. D'accord. Ok, donc rapport 1-1 pratiquement. Sans électronique. Voilà, c'est surtout ça le plus important, c'est que là on est vraiment only pilotage. Là, je suis à ça. T'as ça et c'est tout. C'est l'électronique de la moto et les clignotants. Voilà, c'est les legs de la moto. Donc tu nous disais pas d'ABS, pas de traction control, pas de traction control en courbe, pas de vraiment rien. C'est toi, c'est ta manière de piloter et voilà. Tu l'as acheté combien cette moto? 7003. Combien de kilomètres? 27 000 quand je l'ai acheté là. 27 000 km, 7003, modèle de 2010, édition limitée. Franchement, je trouve ça super propre. On est chez Honda, donc Honda c'est... qualité, on peut lui mettre 100 000 bornes à partir du moment où ça s'entretient bien. L'ancien propriétaire, carnet d'entretien vraiment propre? Ouais, bah avant ça c'était... le premier proprio, il avait... je sais pas, il devait avoir 70-75 ans je crois. Et le mec il l'a racheté en novembre là. Il a gardé 3-4 mois. Et il a balancé. Il a balancé pour projet immobilier. Ok, d'accord. Je pense qu'il regrette un peu mais... Les équipements sur la moto, t'as quoi? Du coup, on a vu l'Aro forcément. Déjà, elle a été programmée au banc. Ah oui, très important ça, très important. Ah parce qu'elle est bridée à 100 chevaux. Alors voilà, c'est ça, explique un petit peu. Elle a été reprogrammée. Du coup là, elle fait 185 chevaux avec un frein moteur quasiment inexistant. Ah bah tiens, c'est un collègue à toi. Une copine qui vient de passer. Ouais. Donc du coup, quasiment ablation du frein moteur. Du coup, reprog avec la ligne complète Aro. Ouais. Shifter DinoJet. Vas-y, viens au shifter. Aïe. Là, shifter DinoJet up. Que up, t'as pas le down hein? Ouais, que up. Ok. Il est solide? Ouais, ça marche bien. Ça marche pas la coupe, pas de... Non, nickel, elle est super souple. Indicateur de rapport engagé. Ouais, ça c'est à rajouter. Bah attends, on va allumer le compteur. Donc là, du coup, bah... Oh, c'est sympa le 1, 2, 3, 4, 5, 6. Là, en gros, donc 0, là, t'as juste le neutre. T'as le neutre, ouais, c'est ça. Et je sais pas si vous voyez. Juste la température. Ça, en gros, c'est un truc qu'il a rajouté. C'est ça. Avec les rapports.
Et après, bah, c'est compteur, t'as le ouais, contour, t'as ta vitesse, hein. l'heure. T'as la jauge d'essence sur ça ou même pas? Non, même pas. Sur les sportifs, il n'y a pas de jauge d'essence. T'as pas de jauge d'essence? Non, mais même sur toutes les sportives, il n'y a pas de jauge d'essence. Putain, je sais pas. Pas de jauge d'essence. Bon, moi, ma réserve. Le REM avec tout ce qu'il y avait en élec. Je sais même pas. Ah ouais? C'est vrai que bon, après, vous avez pas. Non, on n'a pas fait attention. Je suis même pas sûr qu'il y a. Et du coup, en termes d'autonomie et tout ça? Je fais à peu près 170, 180 bornes avec un super propre. En vrai, ça va. Combien tu le payes? Après, je mets 25 balles. 25 balles. Ouais, entre 20 et 25 balles. Après, ça dépend quand je suis. Après, je tire pas trop dessus. Enfin, je veux pas tenter de me retrouver en rade. Ouais, bien sûr, bien sûr. Oui, tu préfères faire l'essence, genre tu sais que t'as fait 150 bornes. En général, je fais 120 bornes et je me rajoute 15 balles. En général. Ok. Les aviations aussi qui ont été posées à l'avant, à l'arrière. On les voit ou pas? Oui, bien sûr qu'on les voit. À l'arrière, on les voit très bien. Regarde, je vais récupérer la caméra. On les voit très bien. Alors, du Ritavia à l'arrière, je les ai pas mises moi sur la mienne parce que j'y trouvais pas un grand intérêt. Est-ce que toi, tu vois la différence? Pour l'arrière, non. Mais pour l'arrière, non. Ouais, voilà, c'est ça. Il était. L'ancien propriétaire les avait en sa possession et ne les avait pas encore équipés sur la moto. Et les Durit Avia à l'avant, elles sont là. C'est toi qui les as posées ou c'est ton collègue? C'est mon collègue qui les a posées. Donc pour la petite histoire, il a un collègue qui tape bien en mécanique. Et donc voilà. Ça aussi c'est quelque chose qui nous intéresse vachement. Toi qui roules en sportive avec une sportive quand même qui est quand même relativement puissante. Ouais. Quelles sont tes pneumatiques? Mitas Sport Force Plus. Allez, vas-y. Avant arrière. Ok. Et c'est du équivalent à peu près à du Bridge S22. Ok. Sauf que là c'est de la gomme tendre, mais ils existent aussi en bigomme. Et franchement j'ai testé, je roulais que en Bridgestone S21, S22. Ok, d'accord, ouais, un peu comme nous. Sur ça il y a 2 mois. Et agréablement surpris, okay. Soit au niveau du prix, au niveau de la c'est ça, j'allais dire, la grosse différence, voilà, c'est que lui il va payer, combien tu payes le train entier? Le train avant arrière 160 avec pause. 160 avec pause? Pas la pause, non, pas sans pause. Sans pause. Ok. Bon allez, avec l'équilibrage c'est quoi? C'est 15 € la roue? Ouais, ça tu ça vas fait 30 € 190, ouais, 290 €. Alors que nous on en a pour 250. 190 à l'arrière. 190 comme moi, je paye le S22 arrière avec la pause, 180 balles. Ok. Bon les amis, maintenant on va l'équiper. On va lui mettre la perche 360, on va lui mettre la mentonnière à la GoPro. Et le micro externe. Et le micro externe, ça va être incroyable, là de suite.
Bon les gars, on vient d'arriver, j'espère que ce Pure Sound il vous a fait kiffer. N'oubliez pas le joindre sur Instagram, c'est un tatoueur. On va vous mettre son Insta qui va s'afficher dessus. Et voilà, j'espère que la caméra 360 vous avez aimé les plans. Le Pure Sound, les réglages du micro c'est bon. Dites-nous en commentaire ce que vous voulez qu'on teste d'autres. Voilà, pensez à vous abonner, lâcher un petit like, venir sur Insta, TikTok. Et voilà, allez la bise.